מ'האלט דא ביי די משנה, סאו מ'איז געגאנגען אזוי, מוכר את הבית, און נאכאמאל מוכר את הבית, מוכר את החצר, מוכר בית הבד, און יעצט האלט מען דא מוכר את המרחץ. סמך ז' עמוד ב' איז די בית המרחץ, יעצט איז געווען די ניין טעג, איז באמת וואלט מען געדארפט אביסל explore ן וואס א בית המרחץ האט אמאל געמיינט, מען טראכט פון א בית המרחץ מיינט מען היינט א shower, לא מיניה ולא מקצתיה, וועגן דעם איז דא אסאך רבנים היינט וואס זענען מיקל אין די ניין טעג נעמען showers, among other reasons. בית המרחץ איז געווען א whole day's affair ווי מען איז געגאנגען צופרי אין א Roman bath house איז געווען פינף פינף steps פינף אנדערע צימערן וואס איז געווען, ס'איז געווען א קאלטע באד מיט א הייסע באד מיט הייסע לופט, מיט בקיצור ס'איז געווען א גאנצע פראצעדור יא, ס'איז געווען א שוויץ מיט אזא באד מיט אזא ממש א ספא, און ס'איז געווען גאנצעטע rules ווען מען עסט און ווען מען טאר נישט עסן מעג זאכן זאכן א גאנצע סדר איז געווען פאר דעם, בקיצור איז דא פארשידענע צימערן פארשידענע זאכן וואס מען דארף האבן, איז דאס איז אזוי א מוכר את המרחץ, so איינער פארקויפט א מרחץ איז די subject פון די פרק איז וואס included וואס איז נישט included, המוכר את המרחץ לא מכר את הנסרים ואת הספלים ואת הבלניות. so, נסרים מיינט planks פון wood, וואס איז די function פון די wood? איז אויף די floor קען זיין אז מ'זאל זיך נישט אפבריען די פיס, אדער יא די פייער פון אונטן, און דאס איז planks וואס זענען on top פון די floor אז מ'זאל זיך נישט מ'זאל זיך נישט אפבריען אינגאנצן, איז די נסרים זענען נישט included, ס'איז אינטערעסאנט, וואס איז יא included שטייט נישט אין די משנה, אין די אנדערע משנה שטייט וואס איז יא included, שטייט נישט דא וואס איז יא included, אין די ברייתא גייט אונז באלד זאגן וואס איז יא included. האלא, האלא די בחורים, מאכטס מיך א headache. המוכר את המרחץ לא מכר את הנסרים, so די planks און wood זענען נישט included, ואת הספלים זיי זענען די bowls, די שיסלעך וואס מ'האט אנגעפילט מיט וואסער, מיט זייף, whatever it is, ואת הבלניות איז האנטוכער, איז זיי זענען נישט included. יעצט בזמן שאמר לו הוא וכל מה שבתוכו הרי כולן מכורין. okay. ביי פארוואס? פארוואס איז כולן מכורין? ווייל הוא וכל מה שבתוכו מיינט אז די זאכן וואס זענען בתוכו וואס זענען משמש פאר די מרחץ, זיי האבן שייכות צו די מרחץ. בין כך ובין כך לא מכר לא את המגורה של מים ולא את אוצרו של עצים. so די warehouses, די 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 ווי דארט האלט מען די האלץ מיט די די storage איז נישט included, די האלץ די האלץ מיט די מיט די וואסער, ווי מען ברענגט דארט אריין וואסער, דאס זענען נישט included. פארוואס? פשטות ווייל זיי זענען נישט בעצם connected אינגאנצן צו די מרחץ. די מענטש וואס own ט די בית המרחץ, ער נוצט די עצים אויך פאר זיין אייגענע הויז. ס'איז נישט ס'איז נישט אינגאנצן משמש די מרחץ. די ספלים און די planks מיט די זאכן, זיי זענען משמש די מרחץ, זענען מטלטלין, וועגן דעם זענען נישט נארמאל included. ווען איך האב געזאגט וכל מה שבתוכו איז עס יא included. אבער די האלץ וואס איך נוץ אויכעט פאר מיין grill און פאר מיין דאס, דאס איז נישט included, ווייל דאס האט נישט קיין שום שייכות מיט די מרחץ. תנו רבנן, המוכר את המרחץ איז מכר את בית הנסרים, את בית היקום, את בית הספלים, את בית הבלאות. so די צימערן ווי מען האלט די שיסלעך מיט די האנטוכער, מיט די planks פון די האלץ, מיט די וילאות, וואס זענען די וילאות? כ'ווייס נישט וואס וילאות, דו זאגסט מיינט curtains, וואס מיינט וילאות? okay, עפעס אזא מין fabric, לאמיר זאגן, וואס האט שיי, איז אזוי, די די ביי, meaning די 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 צימערן ווי מען האלט די ענינים זענען פארקויפט, ווייל דאס איז א מרחץ, וואס איז א מרחץ? א מרחץ, ווען מען פארקויפט, מען רעדט פון פארקויפן א מרחץ, וואס איז א מרחץ? א מרחץ איז א געביידע, right? ס'איז א קרקע, so דאס איז א קרקע ווי מען מאכט א מרחץ, יעצט ס'איז נישט נאר די צימער ווי מען באדט זיך, נאר די צימער ווי מען האלט די האלץ, דאס איז אלץ included אין די מרחץ, יעצט די האלץ אליין, האט מען דאך געשמועסט אז נישט. פארוואס? ווייל ס'איז מטלטלין. יעצט, איך רעד נישט פון די האלץ וואס מען נוצט פאר די פאר די היים, איך רעד אפילו די planks פון האלץ און די האנטוכער, די האנטוכער, מטלטלין איז נישט included, אבער די צימער ווי מען האלט די האנטוכער, דאס איז זיכער included, ווייל דאס איז די בית המרחץ. איז דאס וואס ער זאגט דא. המוכר את המרחץ מכר את בית הנסרים ואת בית היקום ואת בית הספלים ואת בית הבלאות, אבל לא את הנסרים עצמם, ולא היקום עצמם, ולא הספלים עצמם, ולא הבלאות עצמם. ובזמן שעמד כל אשר בתוכו הרי כולן מכורין. יא, דאס איז דערווייל די משנה. ביי נאר ער זאגט וואס איז יא פארקויפט, יא פארקויפט דאס זענען די צימערן, און די זאכן וואס זענען אין די צימערן זענען נישט פארקויפט. בין כך ובין כך, לא מכר, אפילו איך האב געזאגט הוא וכל מה שבתוכו, לא מכר, לא את הבריכות המספקות למים, בין במשך המים ובין גשמים ולא קירות העצים. די זעלבע זאך איז נישט געשטאנען אין די משנה, נאר ער זאגט עס אביסל אנדערע ווערטער. so אין די משנה איז געשטאנען לא את מגור מגורות המים, דאס איז I guess reservoirs אדער וואסער וואס איז געווען א supply פון וואסער וואס. נארמאל לאמיר זאגן ער האט גענוצט פאר זיין הויז אויכעט, יא דער מענטש ער וואוינט האט אין זיין חצר האט ער א מרחץ, און מיר האבן נעכטן געזען אז איינער וואס פארקויפט א חצר אפילו מען זאגט הוא וכל מה שבתוכו די מרחץ איז נישט included, so יעצט די aforementioned aforementioned מרחץ, יענע מרחץ וואס מען האט פריער גערעדט פון, איז יענע מרחץ איז דאך ביי יענעם אין חצר, איז די וואסער אין די בית העצים און די בית אין די בית הוואסער, דאס נוצט ער צו ברענגען וואסער ביי אים אינדערהיים, דאס נוצט ער צו ברענגען די מרחץ, און די זעלבע זאך איז מיט די האלץ, און וועגן דעם דאס איז נישט included אפילו איך זאג הוא וכל מה שבתוכו. יעצט נאר ער רעדט אויס אז די וואסער איז בין בימות החמה ווען איז דא אסאך ווען איז דא ווייניג וואסער, און בין בימות הגשמים ווען איז דא אסאך וואסער, בין כך ובין כך איז די וואסער נישט included. Okay. ואם לא בית המרחץ וכל תשמישיו אני מוכר לך, כולן מכירין. ס'איז דא דריי מדריגות. ס'איז דא בית המרחץ סתם. יעמאלט איז included די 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 געביידע, meaning אפילו די צימערן וואס פון די האנטוך די האנטוך צימער און די און די און די און די פלענק צימער און די שיסל צימער, זיי זענען included. יעצט די contents אין די צימער זענען נישט included. יעצט אויב חזק הוא וכל מה שבתוכו איז יעצט אויך included. אבער די וואסער מיט די האלץ איז נישט included. אויב חזק בית המרחץ וכל תשמישיו איז אלעס וואס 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 באדינט די מרחץ גייט מיט. פארוואס? ווייל סוף כל סוף אפילו עס איז נישט א חלק פון די מרחץ אבער ס'באדינט די מרחץ וועגן דעם גייט עס מיט. Okay, ההוא דאמר לחבריה בית הבד גיימיר צוריק צו די פריערדיגע משנה. ער האט געזאגט איך פארקויף דיך א בית הבד וכל תשמישיו. איז די פריערדיגע משנה אזוי ווי די משנה האט אפאר מדריגות נאר די פריערדיגע משנה האט נאר צוויי מדריגות און דא איז דא דריי. איז די פריערדיגע משנה האט א בית הבד וואס איז included און נאכדעם איז דא א בית הבד הוא וכל מה שבתוכו. איז דעמאלטס included עס נאך מער זאכן. פיין. יעצט וכל תשמישיו שטייט נישט דארט וואס געשעט ווען מ'זאגט וכל תשמישיו. איז וואס איז אויב מ'זאגט בית הבד וכל תשמישיו ואני מוכר לך? איז יענע מעשה געווען אזוי, איינער האט געזאגט אזוי, הוה ההוא חנוותא אבוראי דהוו שטחי ביה שומשמי. so ס'איז געווען א store וואס איז געווען אין די property בעצם פון די בית הבד, און יענע store האט פארקויפט שומשום. יעצט שומשום נוצט מען, ווי פרעסט מען, מען מאכט דאך sesame oil, ווי מאכט מען sesame oil? אין א בית הבד. איז so דאס supply ט שומשום פאר די בית הבד, ממילא איז דא א צד צו זאגן אז די גאנצע store איז א שטיקל תשמיש פאר די בית הבד, איז אויב אזוי איז יעצט וואס איז די מעשה דא? איז הוה ההוא חנוותא אבוראי דהוו שטחי ביה שומשמי, יעצט האט מען פארקויפט גראדע אנדערע זאכן חוץ פון שומשום, מ'האט פארקויפט מילך, מיט ברויט, מיט whatever, מיט אייער, אבער זיי האבן פארקויפט אויך שומשום, איז אפשר דאס included וכל תשמישיו? ווייל again, וואס איז די חילוק פון כל מה שבתוכו און וכל תשמישיו? וואס האבן מיר געזען יעצט אין א בית המרחץ? אז מה שבתוכו מיינט זאכן מטלטלים וואס זענען בעצם part פון די בית המרחץ, אזוי ווי האנטוכער. דאס גייט ווען איך זאג וכל מה שבתוכו, אבער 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 האלץ, וואס האלץ היות ס'איז דא, ס'איז נישט דווקא מרחצ'דיג, ס'איז דא האלץ פון מיין הויז אויך, איז האלץ גייט נישט מיט. אבער אויב איך זאג וכל תשמישיו, נישט וכל מה שבתוכו, איך זאג וכל תשמישיו, איז אפילו זאכן וואס זענען נישט לאו דווקא connected צו מרחץ גייען מיט. איז אויב אזוי, די store וואס פארקויפט ברויט און מילך און שומשום, היות די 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 שומשומען זענען דא צו האבן א שייכות מיט די מרחץ, אפילו די ברויט און מילך נישט, אבער על כל פנים היות די store serve ט די מרחץ אין א געוויסע וועג, איז קען זיין איז דאס included, און מיר קומען צו רבי יוסף האט א שאלה, אתא לקמיה דרבי יוסף אמר ליה, תנינא מה מחיצה חמש ותשעים ואני מוכר לך כולן מכירין, איז אויב אזוי דאס זאל די store אויך זיין included. אמר אביי והתני רבי חייא אין כולן מכירין, ס'איז דאך דא א סתירה אין די ברייתא, meaning אביי זאגט נאך די זעלבע ברייתא ווי דו זאגסט אז ביי א בית ביי א מרחץ וכל תשמישיו הרי מכירין, כ'האב א ברייתא וואס זאגט אז נישט. איז אויב אזוי, פארגעס פון די דין תורה דא, אונז האמיר bigger fish to fry, וואס איז מיט די יעצט מיט די מחלוקת פון צוויי גירסאות אין די ברייתא ווען איינער זאגט א בית המרחץ וכל תשמישיו גייט מיט די בית העצים און די בית המים אדער נישט? ס'איז דאך א מחלוקת צוויי גירסאות אין די ברייתא, אלא אמר רב אשי חזינא, אי אמרת בית הבד וכל תשמישיו ואילן מיצרי נהר קנה ואי לא לא קנה, ס'ווענדט זיך וואס די נוסח איז. meaning, ס'איז נישט גענוג צו זאגן וכל תשמישיו. כל תשמישיו איז אזוי זאגן הוא וכל מה שבתוכו. אבער אויב מ'זאגט וכל תשמישיו, ואילן מיצרי נהר און דאס זענען די perimeters, דאס זענען די borders פון וואס איך פארקויף דיך און included אין די borders איז אויך א געשעפט, דעמאלטס וועט עס מיטגיין. פיין. איז איז די בקיצור, דאס איז זיין די הלכה ביי בית הבד און ביי בית המרחץ אויך. ס'איז נישט גענוג צו זאגן וכל תשמישיו. ער דארף זאגן, איך פארקויף דיך א בית המרחץ וכל תשמישיו ואילן מיצרי נהר, און אין דעם מצרים איז דא א בית העצים און א בית המים און א בית השומשום דארט, whatever איז, איז דעמאלטס included. אבער אויב ער האט נישט געזאגט אילן מיצרי נהר, אפילו ער האט געזאגט כל תשמישיו, וועט עס נישט גיין. פיין, נעקסטע סוגיא, המוכר את העיר. so האבן מיר געזען המוכר בית הבד, בית בית מרחץ, וואס איז מיט א ריזיגע גביר, א פריץ פון א מאהל, וואס own ט די גאנצע שטאט. so ער own ט די שטאט, איז יעצט פארקויפט ער די שטאט. המוכר את העיר, איינער פארקויפט א שטאט. מכר בתים, בורות שיחין ומערות מרחצאות ושופכות בית הבדין בית השלחין, איז ער פארקויפט basically אלע, ער פארקויפט אלע הייזער, אלע חצרות, אלע בורות שיחין ומערות, די מרחצאות, די שופכות זענען די bird houses, די בית הבדין, האבן מיר דאך געזען, און בית השלחין, בית השלחין האבן מיר געזען אין די גמרא איז נישט קלאר וואס עס מיינט, נארמאל אין גאנץ שס מיינט בית השלחין א פעלד וואס דארף irrigation, און דא גייט מיינסטו ווי איך קען עס נישט דאס מיינען, אבל לא את המטלטלין, okay so ווען איך פארקויף דיך א שטאט האב איך נישט פארקויפט די מטלטלין, גאנץ סימפל, איז וואס דזשעב נאך משהו בתוכה, איז אפילו אויב א בהמה איז עבדים און ער קען די מחיר, so אלעס איז פארקויפט אפילו בהמות און עבדים. קל וחומר. things in a people's house, יא דער קען די book in a people's house? קיצור, ניין? okay, דארף א re-education. קיצור, זאכן, brooms, זאכן וואס באלאנגען אין א people's house אין א שטאט, און זאכן וואס קומען אין א שטאט, עסן מיט זאכן, דאס קומען, דאס גייען מיט. נישט נאר די standard זאכן, נאר אפילו בהמות און עבדים, מיר זעען אפילו וואס פשט אין דעם באלד, אבער פשטות די אפילו איז אז אפילו זאכן, נישט נאר stationary זאכן וואס זענען בעצם אין די שטאט, מיר זענען מטלטלים וואס וואוינען אין די שטאט, נאר אפילו בהמה און עבדים וואס לאו דווקא זענען connected צו די שטאט וואס זיי קענען walk ן, אפילו אויך אז זיי קומען מיט מיט די שטאט האב איך געקויפט די שטאט. רבי שמעון גמליאל אומר, המוכר את העיר מכר את אסנתא. איז איינער וואס פארקויפט די שטאט האט יא פארקויפט אסנתא. וואס מיינט אסנתא? דאס איז די נושא פון די גאנצע בלאט היינט. לאמיר זען. די ערשטע זאך איז, לאמיר רעדן וועגן די עבדים. אמר ליה רב אחא בריה דרב אויא לרב אשי, שמעת מינה עבדא כמטלטלי דמי, דאי כמקרקעי דמי לזמר הגמתא. okay, דאס איז די ערשטע זאך. וואס איז די rule אין די משנה? ווען איך פארקויף דיך א שטאט, וואס גייט מיט מיט די שטאט? אלע אלע קרקעות. אלע מטלטלין גייען נישט מיט, חוץ אויב איך זאג איך משהו בתוכה. יא, אבער די rule איז, די קרקעות, יעצט אלע מיני קרקעות, right? אפילו קרקעות וואס אונז האבן געזען, בורות שיחין ומערות, מרחצאות, זענען אלע וואס מ'האט excluded פון די פריערדיגע ענינים, ווען איך פארקויף א חצר פארקויף איך נישט קיין בית הבדין דארף איך נישט נאכ, אלע די מיני זאכן. דא איז אלעס included, יעדע מין קרקע איז included, אבער מטלטלין נישט. יעצט, ווער איז נישט included? א עבד מיט א מיט א בהמה. איז א עבד, לאמיר זען גאנץ שס איז דא מחלוקת, עבדא כמקרקעי דמי, אדער עבדא כמטלטלי דמי. איז די משנה איז א ראיה צו support ן אז עבדא כמטלטלי דמי, ווייל דו זעסט דו פארקויפסט א שטאט, איז די עבד נישט included. זעסט עבדא כמטלטלי דמי. יא, אמר ליה, רב אחא בריה דרב אויא לרב אשי שמעת מינה עבדא כמטלטלי דמי דאי כמקרקעי דמי לזמר הגמתא, זאל עס פארקויפט ווערן מיט די שטאט, זאגט ער okay, דו ווייסט וואס, no problem. איך איך concede, איך בין מסכים מיט דיך. איז איז וואס איז עס א מטלטלין? no problem. אלא מאי עבדא כמטלטלי דמי. איז מאי אפילו. איך פארשטיי נישט וואס דו זאגסט מיך. דו זאגסט מיך אז אז אויב איך האב געזאגט איך מיין נישט מזוכה, איז מטלטלין גייען מיט. און וועלכע מטלטלין גייען מיט? אפילו א עבד. וואס מיינט דאס? וואס הייסט אפילו? ס'איז דאך א סטענדערט. וואס איז אנדערש א עבד פון יעדע מטלטלין? אה. so דאס מוז מודה זיין אז א עבד איז אנדערש ווי יעדע מטלטלין. פארוואס? זעסט איך דארף זאגן אפילו. ווייל איך וואלט געמיינט אז אז חיטים און שעורים איז included, אבער עבד נישט. יא, דאס מיינט אפילו. אפילו מיינט אז דו האסט געמיינט אז עבד נישט, איך זאג דיך עבד יא. פארוואס איז עס אנדערש? אה, א עבד איז אנדערש ווייל ער walk ט. איך וואלט געמיינט נאר stationary מטלטלין גייט מיט מיט די purchase ווייל ס'בלייבט אין די שטאט. אבער movable מטלטלין גייט נישט מיט. זאגט ער אויב אזוי קענסטו שוין זאגן עבדא כמקרקעי דמי און די זעלבע און די און איך וועל דיר זאגן די זעלבע זאך אז וואס גייט כ'וועל זאגן די חילוק וואס דו ביסט געצווינגען צו זאגן regardless. meaning אזוי, ביי ענק זאגן מקרקעי דמי מטלטלין ביסטו געצווינגען צו מאכן א חילוק צווישן א עבד און אלע מטלטלין. איז אויב אזוי וועסטו זאגן אז די חילוק איז אויף אלע קרקעות האסטו נישט קיין שום ראיה. איז זאגט ער אלא מאי עבדא כמטלטלי דמי מאי אפילו אלא מאי איז דאך למימר וואס וועסטו מיר זאגן שאני מטלטלין דניידי מטלטלין דלא ניידי איז אויב אזוי פון די טעם דמקרקעי דמי שאני מקרקעי דניידי מקרקעי דלא ניידי יא סימפל meaning איך קען זאגן א עבדא איז כמקרקעי און איי פארוואס איז נישט included ער נישט included ווייל ווען איך פארקויף דיך א עיר האב איך דיך פארקויפט יעדע זאך וואס זיצט אין די שטאט יעדע זאך וואס יעדע קרקע וואס רוקט זיך נישט א קרקע וואס רוקט זיך איז נישט included. פיין. זאגט די גמרא רבי שמעון גמליאל אמר רבי חסיא מכר את אסנתא, מאי אסנתא? so די גמרא האט צוויי מהלכים און די גמרא גייט דרייען און דרייען און דרייען און דרייען ביידע פון די מהלכים איינע איינע קעגן די צווייטע. so די צוויי מהלכים איז אזוי, מאי אסנתא, הכי תרגימו דא אין בבל זאגט מען פשט איז בר מכוניתא. איז דא א מענטש וואס ער ארבעט אין די records department אין די שטאט און ער איז אין טשארדזש פון פון זאגן ווי יעדעמס property הייבט זיך אן ווי ס'ענדיגט זיך, ער איז בעצם די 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 זאך וואס keep ט די גאנצע שטאט functioning, אן אים בעצם קענסטו נישט האבן קיין שטאט, ווייל גאנץ law enforcement איז געבויט אויף וואס דער מענטש זאגט, ער ווייסט פונקטליך ווי יעדע די property markers זענען. א surveyor, יא. so ער איז א surveyor און די גאנצע שטאט פארלאזט זיך אויף אויף אים, ממילא ער בעצם איז א חלק פון די שטאט, עד כדי כך רבי שמעון גמליאל זאגט אז ווען דו פארקויפסט א שטאט מוז ער מיטקומען ווייל ער איז די שטאט. so דאס איז, ער איז א מענטש, יא. דאס מיינט בר, יא, בר מיינט בן. יא, בר, בר מכוניתא, די ווייזער מענטש. okay. שמעון בן אבטולמוס אומר. באגע, ס'מיינט די קרקעות אינדערויסן פון די שטאט. so איך האב דאך פארקויפט די שטאט, די קרקעות זענען אינדערויסן פון די שטאט, איז זאג איך אז היות די קרקעות אינדערויסן פון די שטאט בעצם זענען זיך מתייחס צום שטאט, איז דאס גייט מיט. נארמאל יא, farming land איז נישט אין די שטאט, ס'איז דאך אייביג אינדערויסן פון די שטאט, די שטאט איז ווי די מענטשן וואוינען, און אינדערויסן, ס'הייבט זיך אן פארקערט, יא, ס'איז counter. ס'הייבט זיך אן מיט פעלדער, און נאך די מענטשן דארפן, די מענטשן וואס האבן די פעלדער דארפן האבן וואו צו וואוינען, בויט מען א שטאט. דאס אזוי ארבעט עס. איז איז אבער די שטאט פארשטייט זיך נישטא קיין farming אין די שטאט, ווייל דארט וואוינט מען, די farming איז אינדערויסן. יעצט, וועגן דעם ווען איך פארקויף דיך א שטאט, האב איך דיך אויך פארקויפט די farming grounds אינדערויסן פון די שטאט. so דאס איז די מחלוקת וואס מיינט א סנטר. okay? פיין. איז דאס זענען די צוויי מהלכים, מאי סנטר וכדי ג' בר מחמניתא שמעון רב תמזון מבאגה, איז אזוי, מאן דאמר בר מחמניתא כל שכן באגה, מאן דאמר באגה אבל בר מחמניתא לא מזדבן. די גמרא זאגט בעצם א פשוטע זאך, ווען איך פארקויף די שטאט, איז גאנץ פשוט אז היות די קרקעות באלאנגען בעצם גייען מיט מיט די שטאט, איז וועגן דעם גייט עס מיט מיט די שטאט, אבער דער מענטש ווייז, די ווייזער מענטש, ער איז נישט מיטגעגאנגען ווייל ער איז א מענטש, מאכט הייסט דו קענסט מיט פארקויפן דעם מענטש, איך האב דאך פארקויפט די שטאט, וואס וואס include אין די שטאט? קרקעות, וועלכע קרקעות? יעדע קרקע וואס האט שייכות מיט די שטאט, יעצט אין די שטאט האב איך געקויפט בורי שיכון מערות הייזער, בית הבד בית שש אלע מיני הייזער, און נישט נאר דעם, נאר די קרקעות פון אינדרויסן פון די שטאט וואס זענען זיך מתייחס צום שטאט, די בארג האב איך דאך פארקויפט, אבער די בר מחמניתא, דער מענטש, מאכט הייסט א מענטש קומט מיט, so דער וואס האלט באגה האלט נישט פון די בר מחמניתא, אבער דער וואס האלט בר מחמניתא האלט קל וחומר. באגה, דאס איז די ערשטע step וואס די גמרא זאגט, okay, תנן, בית הבדים ובית השלחין. איינער, יעצט די גמרא פארשטייט אז רבי שמעון גמליאל קומט לאפוקי די תנא קמא. so דאס איז די ערשטע זאך. די תנא קמא רעדט אבער נישט פון סנטר. so אונז גיימיר דארפן טרעפן, יעצט יעדע זאך אין די משנה ווייסן אונז וואס דאס מיינט. right? מיר קוקן אריין אין די משנה. אונז ווייסן מיר וואס בתים, בורי שיחין ומערות מרחצאות און שובכות און בית הבדים מיינען. און אויך דאס אלע זאכן וואס ווייסן מיר וואס דאס מיינט. בית השלחין עכט עכט ווייסן אונז אויך וואס מיינט. בית השלחין מיינט א פעלד וואס דארף irrigation, די ערשטע משנה אין מועד קטן, משקין בית השלחין, מסכת משקין עכט, אזוי ווי די ראשונים רופן עס, יא? so די די האסט די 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 דאס מיינט א בית השלחין. so למעשה די גמרא גייט זאגן אזוי, תנן בית הבדים ובית השלחין, סברוה מאי שלחין? וואס מיינט שלחין? באגה. דכתיב ושלח מים על פני חוצות. דאס מיינט די standard בית השלחין, אזוי ווי מ'ווייסט אין גאנץ שס אז ס'מיינט א פעלד. יעצט. קומט אויס וואס שטייט דא? אז included אין א included אין די purchase פון די שטאט איז די פעלדער. קומט רבי שמעון גמליאל זאגן סנטר, זאגסטו וואס מיינט סנטר? א פעלד. נאכאמאל, יעדער וואס זאגסטו? קענסט דאך איבערזאגן די גאנצע משנה נאכאמאל. ס'איז זיכער די גמרא פארשטייט דא דא א מחלוקת. איז בית השלחין, אויב בית השלחין מיינט באגע, קען נישט סנטר מיינען באגע, וויאזוי איז א קשיא אויף דעם וואס האלט באגע? זאגט די גמרא, תנן בית הבדים ובית השלחין סברוה מאי שלחין באגה דכתיב ושלח מים על פני חוצות, בשלמא למאן דאמר בר מחמניתא, אה זייער beautiful, אמר תנא קמא באגה מזדבני, בר מחמניתא לא מזדבן, וואס איז רבי שמעון דאמר רבי בר מחמניתא נמי מזדבן, אלא למאן דאמר באגה תנא קמא נאך קמא. פיין, אין אנדערע ווערטער, לאמיר עס פשוט קלאר אויסרעדן, תנא קמא גיבט א list, אויף די list איז דא א איז דא באגה basically, בית השלחין, איז אויב ס'דא באגה איז וואס קומט רבי שמעון גמליאל זאגן נאכאמאל באגה, אז ס'מיינט די פעלד אינדרויסן פון די שטאט, אלא מאי מוזטו זאגן זייער פשוט, תנא קמא זאגט וואס included א פעלד, וואס איז נישט included א מענטש ווייזער, נו, פיין, זייער גוט, זאגט רבי שמעון גמליאל, איך האלט אז ער איז אויך included אין די שטאט, ווייל ס'נישטא קיין שטאט אן אים, איז אויב דאס עט שטימען, אבער לויט די אנדערע לשון וואס מיינט א פעלד שטימט נישט די משנה, זאגט די גמרא ניין, זאגט די גמרא מי סברת מאי שלחין באגה, לא, מאי שלחין גנייתא, ס'מיינט gardens. ס'מיינט נישט די פעלדער. ס'איז זיכער אז די פעלדער, נאכאמאל, די פעלדער איז א מחלוקת. פשט אזוי, שנאמר וויאזוי ווייס איך אז ס'מיינט א גארדן, שלחך פרדס רימונים. אז די gardens וואס ווי מ'איז דא fruits און vegetables וואס די מענטשן אין די שטאט, וואס פארוואס הייסט עס שלחין, ווייל שלחך מיינט ס'שיקט, ס'געט, ס'פראדוסט. איז אויב אזוי איז די gardens זענען included ווייל ס' provide ט עסן פאר די מענטשן, אבער די פעלדער אינדערויסן פון די שטאט זאגט די תנא קמא אז ס'איז נישט, קומט רבי שמעון גמליאל זאגן סנטר אז ס'איז יא included. איז אזוי, אבל באגה לא מזדבני, וואס איז רבי שמעון גמליאל מיינען פון די באגה נמי מזדבני? דאס איז די ערשטע מהלך, איכא דאמרי סברוה מאי שלחין, פארקערט, ער זאגט די זעלבע זאך נאר פארקערט, אז די גמרא האט געהאלטן אז מאי שלחין גנייתא, אז ס'מיינט די gardens, בשלמא למאן דאמר באגה, אמר תנא קמא גנייתא מזדבני, אז די patches פון די fruits און vegetables זיי זענען included, אבער וואס זאגט די תנא קמא באגה לא מזדבני, וואס איז רבי שמעון גמליאל מיינען פון די באגה מזדבני? איז שטימט דער conversation דא צווישן רבי שמעון אויב meaning אזוי אויב די לערנסט אז א שלחן מיינט א patch פון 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 פירות און ירקות איז אויב אזוי רבי שמעון גמליאל נאטירליך גייט זיך קומען דינגען אין אנדערע ווערטער וואס included וואס די תנא קמא implied ווען ער זאגט אז דאס איז included איז עס פארשטייט זיך אז דאס פארוואס ווייל דאס איז אין די שטאט. יא די gardens זענען אין די שטאט, אבער די אינדרויסן פון די שטאט, basically לויט די תנא קמא, גארנישט אינדרויסן פון די שטאט איז נישט included. איז אויב אזוי, וואס קומט נאטירליך רבי שמעון גמליאל מרבה זיין? די פעלדער אינדרויסן פון די שטאט. איז אויב אזוי נישטא קיין שום ראיה אין די משנה אז מען רעדט פון א וועג ווייזער. אלא מאן דאמר בר מחמניתא, אמר תנא קמא גנייזא, מה דלרבי שמעון גמליאל בר מחמניתא? עס מאכט נישט קיין sense, מיינט אזוי, לויט יעצט איז וואס האט אויסגעקומען, תנא קמא זאגט, right, תנא קמא זאגט אז וואס included, gardens זענען אין די שטאט, יעצט לכאורה וואס ער implied איז אז אינדרויסן פון די שטאט נישט, קומט רבי שמעון גמליאל זאגן אז א מענטש וואס ווייזט ער איז included, תנא היכא קאי, ווער גערעדט פון דעם מענטש בכלל? מען רעדט דאך נישט פון אים, עס איז דא עפעס אנדערש דא צו רעדן פון, מען דארף רעדן וועגן וואס איז די הלכה פון די פעלדער וואס זענען אינדרויסן פון די שטאט, איז אויב אזוי, איז בקיצור, זאגט די גמרא, די איכא דאמרי וואס לערנט גלייך אז בית השלחין מיינט די fruits און vegetables, איז אויב אזוי איז איז גייט נישט שטימען, זאגט די גמרא ניין, מי סברת בית השלחין ניין איז לא בית השלחין בארג דכתיב, משנה מאחר מים מים מחיצה, מאחר ניסא לא מזדבן, וואס איז משנה מים מים, אפילו מים מחיצה מים מזדבן. פיין, דאס זענען די צוויי מהלכים פון לערנען די משנה, יעדער איינער איז safe, ווייל יעדער איינער האט א וועג פון לערנען בית השלחין, לויט דער וואס וויל זאגן אז ס'מיינט די בר מחמניתא גייט זאגן אז די תנא קמא ווען ער זאגט א בית השלחין רעדט פון א פעלד און און ר' ער רעדט פון א פעלד איז יא included און וואס איז נישט included איז בר מחמניתא און רבי שמעון גמליאל וועט זאגן אז בר מחמניתא איז אויך included און לויט דער וואס וויל זאגן אז די די סנטר מיינט א פעלד וועט זאגן אז די תנא קמא רעדט פון א patch פון פירות און ירקות, דאס איז יא included, וואס איז נישט included איז א פעלד, רבי שמעון גמליאל זאגט אז א פעלד איז יא included. דאס זענען די צוויי מהלכים פון לערנען די משנה. זענען מיר נאכנישט געענדיגט. תא שמע, רבי יהודה אומר, א ברייתא, סנטר אינו מכור, אנקילמוס מכור. so יעצט איז שוין דא א דריטע step. די תנא קמא רעדט פון א בית השלחין, רבי שמעון גמליאל זאגט א סנטר איז יא included, רבי יהודה זאגט א סנטר איז נישט included, אבער א אנקילמוס וואס ער איז די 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 סופר ער איז די די official scribe פון די שטאט ער איז יא included okay איז די records department basically די צוויי מענטשן ארבעטן אין די records department איינער שרייבט איינער ווייזט basically לכאורה so רבי יהודה אומר סנטר אינו מכור אנקילמוס מכור זאג מיר אזוי okay מאי לאו מדאנקילמוס גברא סנטר נמי גברא פשטות רבי יהודה זאגט א סנטר נישט אז דאס יא איז פשטות רעדט מען פון צוויי מענטשן דא דער מענטש איז הייסט נישט א חלק פון די שטאט דער מענטש איז יא א חלק פון די שטאט איז איז אויב אזוי איז א ראיה אז סנטר מיינט א מענטש זאג מיר ניין מיט דיר יאגט די זאג די זאג מיר מי מצוות אמרת אויכעט קענסט נישט אזוי זאגן וואו קטנה ספר אבל לא שירהו ולא בנשהו ולא חורשן המקצוע לו ולא ביבנט של חי של אויב של דוקם okay meaning ס'איז דא דא א ברייתא מ'רעדט פון פארקויפן א שטאט וואס included אין די שטאט איז דערווייל האט מען געזען אלע מיני בית הבדים בית השלחין מיט אלע מיני זאכן יעצט מ'האט געזען א סנטר איז א question mark מחלוקת רבי שמעון גמליאל תנא קמא לכאורה מ'האט געזען אז א סנטר ניין ס'איז א three way מחלוקת יא? ס'איז נישט א three way ס'איז א two way מחלוקת רבי יהודה און תנא קמא האלטן אז נישט רבי שמעון גמליאל האלט אז יא אנקילמוס ווידער א מחלוקת יעצט וואס איז אבער זיכער נישט included אין די שטאט די שיריים פון די שטאט, די בנותיה, meaning די suburbs, די חורשן, די וועלדער ארום די שטאט, און די די animal traps ארום די שטאט, ביברין של חי ושל עוף ושל דגים. זיי זענען נישט included אין די שטאט. okay. ואמרינן מאי שיריה, וואס זענען שיריה פון די שטאט? ביזלא. okay. מאי ביזלא? אמר רב אבא, פיסקא באגא. okay. פיסקא באגא מיינט אזעלכע. אזעלכע שטיקלעך פעלדער, meaning ס'דא די פעלדער וואס זענען immediately ארום די שטאט, און נאכדעם איז דא די פעלדער וואס זענען removed פון די שטאט, ס'דא א קליינע area דארט, א acre דא א acre דארט, meaning ס'איז נישט immediately connected צו די שטאט, זענען פיסקא באגער, זענען צושטיקלטע פעלדער וואס זענען נישט אין איין רצף מיט די שטאט. so, again, דאס איז נישט included. so אויב איך זאג אז פיסקא באגער זענען נישט included, וואס איז יא included? איז זיכער די באגער סתם זענען דאך זיכער יא included. איז אויב די באגער סתם זענען included, איז אויב אזוי איז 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 דו האסט מיר יעצט דו ווילסט זאגן אז לויט די תנא קמא אז לויט רבי שמעון גמליאל סנטר מיינט באגער, קומט אויס די תנא קמא האלט באגער זענען נישט included, איז וועט דאך נישט שטימען, ווייל די תנא קמא meaning די סתם ברייתא דא זאגט אז די אז די די פיסקא באגער זענען נישט included און דאס implied אז די באגער זענען יא included, איז אויב אזוי קען דאך נישט זיין, איז לאמיר זען. אמר רב אבא פיסקא באגער, פיסקא באגער דלא מזדבני הא באגער עצמא מזדבני. meaning אזוי עט רבי יהודה האלטן. וועלכע רבי יהודה? רבי יהודה וואס זאגט וואס זאגט סנטר אינו מכור. לאמיר זאגן איז אזוי. רבי יהודה זאגט סנטר אינו מכור. דו ווילסט זאגן סנטר מיינט באגער. איז ער זאגט סנטר אינו מכור, און פיסקא באגער איז אויך נישט מכור. פיסקא באגער נישט מכור? לויט דיך איז באגער עצמם אויך נישט מכור. איז על כרחך וואס מיינט סנטר בר מחמניתא? איז ווייטער א ראיה. זאגט די גמרא. איפוך. רבי יהודה אומר סנטר מכור הכלבית אינה מכור. בעצם רבי יהודה זאגט אזוי ווי ענדליך צו רבי שמעון גמליאל אין די משנה, סנטר איז יא מכור, סנטר איז א מכור, די בארג איז מכור, אבער פיתקא בארג איז נישט מכור, זאג מיר עס קען נישט זיין. מי מצית אמרת רבי יהודה כרבי שמעון גמליאל סבירא ליה, עס קען דאך נישט זיין ווייל רבי יהודה איז כרבנן סבירא ליה דקתני סיפא, אבל לא שיריה ולא בנותיה ורבי שמעון גמליאל אמר מכר את העיר מכר בנותיה, דתניא מכר את העיר לא מכר את בנותיה רבי שמעון גמליאל מכר את העיר מכר את בנותיה. גמרא רבי יהודה סבר לה כחדא פליגא דארף בחדא. גמרא עס קען נישט זיין אז רבי יהודה זאגט אז סנטר איז מכור ווייל וואס וועגן זאגט אזוי רבי שמעון גמליאל ווייל אונז ווייסן מיר אז אין די סוגיא עצמה איז דא א מחלוקת רבי יהודה און רבי שמעון גמליאל אויב בנותיה איז מכור אדער נישט אדער די suburb איז מכור אדער נישט איז רבי שמעון גמליאל זאגט אז יא רבי יהודה זאגט אז נישט אויב אזוי ווי קענסטו זאגן אז בנוגע די פעלדער אינדרויסן שטאט איז פשטות זיין די זעלבע מחלוקת מיר אזוי, אונז וואלט מיר נישט געזאגט סתם אזוי איז דא א מחלוקת, אבער דו האסט דא בנוגע סנטר א מחלוקת, האסט א מימרא פון רבי שמעון וואס זאגט מכור, האסט א מימרא פון רבי יהודה וואס ביז נעכטן האט דאך געזאגט אינו מכור, ס'איז מסתבר צו האלטן ווייטער אויף דעם מהלך, רבי שמעון include ט מער זאכן, רבי יהודה exclude ט מער זאכן, זאג מיר ניין לאו דווקא, איך קען אייביג זיין, איך מוז אייביג זיין ווייל איך וויל דיך לערנען פארקערט וואס מיינט באגער, איז אויב אזוי גיי איך, איז נישט עק וועלט, כ'זאג נישט זיי האלט ווי אים בחדא פלגא דמחר. יעצט, איינע פון די זאכן וואס די ברייתא האט צוגעענדיגט לויט רבי יהודה איז נישט included, זענען די animal traps, ולא ביברין של חי ושלא של דגים. ורמינהי, היו לה בנות, אין נמכרין עמה. אז אויב די שטאט וואס מען האט פארקויפט האט suburbs, איז נישט פארקויפט. היו לה חלק אחד בים וחלק ביבשה, אויב ס'איז דא א חלק פון די שטאט וואס איז וואס איז connected צו די יבשה און א חלק וואס איז א אינזל, אדער ס'איז דא ביברין של חי ושלא של דגים, הרי אלו נמכרין עמה. דאס איז יא included. איז אויב אזוי, איך פארשטיי נישט. די animals traps זענען included אדער נישט included? ביז יעצט האט מען געזאגט ס'איז נישט included, יעצט זאגט מען יא included. די גמרא לא קשיא, הא דנגיח קאי לגב והא דנגיח קאי לבר. ס'ווענדט זיך ווי די opening פון די traps זענען. אויב די opening פון די traps זענען אין די שטאט, דעמאלטס איז עס included, אויב נישט, נישט. די גמרא והא תנא ולא חורשין המוקצין לה. ולא חורשין המוקצין לה מיינט, וועלדער וואס זענען אפן basically צום שטאט זענען נישט included. איז אויב דו זאגסט אז די animal traps וואס זענען אפן צו די שטאט זענען included איז מהיכי תיתי זאל זיין אנדערש. meaning, basically האסטו אוועקגעשטעלט די rule, יעדע זאך וואס איז אפן צו די שטאט איז included, ס'איז נישט אפן צו די שטאט, אבער ס'איז נישט אמת, ווייל די חורשין המוקצין לה וואס זענען basically וועלדער וואס זענען אפן צום שטאט, זאגסטו אז ס'איז נישט included. איז אויב אזוי פארוואס זאל א animal trap יא זיין included אויב ס'איז אפן צום שטאט? זאגט די גמרא, נישט גע איין המוקצין הימנה, ס'איז טאקע נישט אפן צום שטאט, ווען די וואלד וואלט געווען אפן צום שטאט וואלט עס געווען included, נאר ס'איז נישט מוקצין לה, ס'איז מוקצין הימנה, meaning ס'איז אוועקגעשטעלט פאר די שטאט, אבער ס'איז נישט אפן צום שטאט. און די rule of thumb גייט זיין, אויב ס'איז אפן צום שטאט איז איז עס נמכר עמה, אויב ס'איז נישט איז עס נישט.